Khrihfabu ah biapi ngaimi an timi cu minung ah hin mah le mah hi positive view an ti i a kawng min a ṭha lei lawng tein kan i zoh ti si. Cu tikah kan dernak le kan ṭhatlonak i hmuh khawh bak si lo ti si. Asinain midang nih an kan zoh tikah cun positive view le negative view pahnih bak in an kan zoh cang i a kawng min a ṭhatnak zong an kan zoh, a chiatnak zong an kan zoh tikah kan ṭhatnak he kan chiatnak he an kan hmuh ti si. Mah khakha a rak biapi tuk ti si. Zeiruang ti si ahcun ṭhatnak lawng te hmuh cu i remh khawh ti lo. Chiatnak lawng te a hmuh ah le a si kho ve hoi lo. Minung pakhat kan zoh tikah zei kan ti lai, ṭhatnak zong zoh, chiatnak zong a pahnih te khan ti, positive le negative kan zoh kha a herh tawn ti si. Cu lawng lawng ah kan dernak ah i theih i i remh khawh si i kan ṭhatnak ah i conglawmh khawh si ti kha minung hika zawn te tlawmpal te van langhter ta ka duh. Cucaah cun kan Khrihfabu zongah vai a ṭha ni lawng te kan i zoh lai lo, kan dernak zong kan i zoh chih lai. Cu lawng ah kan ṭhang lai, kan vai kan i kan i remh lai, kan i sersiam lai. Cucaah cun hmailei i caan kan hman zongah zei kan ti lai, ṭha chin lengmang in hman khawh kan i zuam hna lai. Vai media lei a kan tlaihpiaktu zong, music kan tumpiaktu zong silomei ṭha deuh nan van kan sersiam piak lai. Karlak ah caan a rauh tuk sia cun khan nih khan tampi caan caan ah cun khi laklawh in kan um pah caan sia khan vai kan van rep ding a herhmi tete le van sersiam ding a herh ding tete zong kha kan van sersiam pah hna lai ti te hi van sawm ta kan duhmi hna si. A pahnihnak zongah kan mino hna Bawipa thangṭhat lio ah vei nan zapi tein mino lawng si lo, khoika nan umnak paoh in nan phone nan zoh lai lo, thawng ṭha pakhat ṭha ti nan ngaih lai. Zei ruangah ti si ahcun Bawipa thangṭhat ah kan rat tikah hin phone te hna zoh zong kha a ṭhami si lo. Kha pawl zong kha kan van i ser thluahmah hna lai i kan van i sersiam hna lai ti te van sawm kan duh hna. Bawipa thangṭhatnak kan rat tikah biapi bik cu Pathian bia bak si ko. Pathian bia hi kan nunnak bak a si. Cucaah cun Pathian bia lungthin tak tein ngaih dingin sawm kan duh hna. Efesa dal nga caang hra hika zawn i kan tlangtar a simi te Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u a timi hi pakhatnak van rel ka duhmi a si. A hme 14 fiang tein langhtermi cu ceunak ah cun an i cang. Cucaah aa hngilhmi i hlau tuah, thihnak in tho tuah. Cun Khrih cu na cungah a ceu lai an ti kha a si taktak. Zeitindah kan nuncan a si kha ṭha tein i zoh u. Zeitindah kan nuncan a si kha ṭha tein i zoh u. Hite hi tuni thawngṭha bia tha lak ti ka duhmi cu si. Pathian duhnak kawl i zuam u timi zei setset dah Pathian duhnak kan kawl lai? Tuni ah hin Pathian duhnak kawl dingmi ah pakhat a simi Pathian nawlngaihnak timi te hi chim ka duhmi si. Pathian duhnak kawl i zuam u kan ti a tam ngai. Cu chungah cun Pathian nawlngaih hi Pathian duhnak a si ti tu ah tuni ah hin chim ka duhmi te cu a si. Minung hi nawl ngei lomi kan sinak Genesis a ngan pakhat in kan van rel cun pathum tiang ah kan hmuh. A hleitein Genesis a ngan pahnih pathum chungah kan hmuhmi cu Pathian nih minung hi a rak ser hna tikah minu le mipa ser hna tikah Eden dum chungah a chiah hna i cu Eden dum chungah cun zei paoh nan ei khawh ko sihmanhsehlaw thing dum i a laifang i a ummi a chia le a ṭha thleidan khawhnak thingkung cu nan ei lai lo tiah ṭha tein a rak chimh hna. Genesis dal hnih caang 16 caang 17 kan zoh ahcun ṭha tein kan hmuh khawhmi a si. Pathian nih tuah lo ding tiah chimhmi hi sermi thil dihlak hin minung lawnglawng hi kan si. Saram dang cu Pathian nih hihi nan tuah lai lo a timi hna pakhat hmanh a um lo. Kanmah minung lawnglawng hi hihi cu nan tuah lai lo, a chia le a ṭha thleidan khawhnak thingkung a tlai hi cu nan ei lai lo tiah tuah lo ding chimhmi minung te lawng hi kan rak si ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi si. Zei ruangah dah a chia le a ṭha thleidan khawhnak thingkung cu eiter a duh hna hnga lo? Pathian nih hin a ṭha le ṭha lo an theih khawh ding cu a duh piak hna lo maw si hnga ti ruah phu a si. Zeiruangah cun kha ei hlah u a timi hna thingkung kha A chia le a ṭha thleidan khawhnak thingkung thingthei khi va si cu. Zei ruang dah Bawipa nih cucu ei ter a duh hna hnga lo? Minung hi a chia le a ṭha thleidang kho loin va um peng ko hna seh ti maw Pathian nih a kan duh hnga aw ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Minung sining te tlawmpal kan zoh si si ahcun a chia le a ṭha thleidan khawhnak thingkung nan ei lai lo tiah Pathian nih a chimh ning hna kan zoh tikah hihi cu a ṭha hi cu a ṭha lo ti hi minung nih an rak thleidan khawh cang ko ti a fiang. An ei hlan hmanh ah an rak ei hlan hrimhrim ah a chiami le a ṭhami mu ei ding ei lo ding tuah ding tuah lo ding a thei khomi an rak si cang ko ti a fiang ko. Cucaah cun hika zawn tiah langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun cuti a si ahcun zei ruang dah Pathian nih hi thingkung hi a thei nan ei lai lo a rak ti hna hnga? A chia le a ṭha thleidan khawhnak fimnak an nei lai ti kha a thinphan piakmi si loin si lo mei zeidah a rak duh piak hna ti a si si ahcun an fim sual lai ti thinphan si loin a testnak hna a si ti a fiang bak. An ei hlan ah a chia le a ṭha thleidan an rak thleidan khawh diam cang. Cu nan ei lai lo a ti hna tikah hin an fim sual lai ti a phanmi si bak lo ti a fiang. Zeidah a phan piak hna ti si ahcun a test hna ti bak a siang a fiang ko. A testnak hna bak a si ti hi a fiang ko. Cucaah cun zei bantuk testnak dah a si? Mu zei bantuk testnak dah a si timi hi ka nawl an ngai maw ngai lo ti testnak sawhsawh khi a si hnga maw ti hi ruah lo awk a ṭha lo. A kan test tikah Pathian nih ka nawl an ngai maw ngai lo ti theih duh ah maw hihi a testnak hna a si hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Tuni ah hin cucu a donghnak lei a phi ka van chuah te lai. Rul nih a ti ve mi cu dum chung i um thingthei vialte hi zeihmanh nan ei lai lo tiah Pathian nih aan tik taktak hnga maw tiah a hal. Minu nih a timi cu dui laifang i ummi thingthei khi dah ti lo cu dum chung i ummi thingthei vialte khi a zei paoh nan ei ko kawh hna tiah a leh. Pathian nih khi thing cu a tlai hmanh nan a tlai nan ei lai lo, a tongh zong nan tawng lai lo, nan tongh ahcun nan thi lai tiah a kan ti a ti. Rul nih a ti ve mi cu zei a si ti sian cucu a hmaan lo, nan thi lai lo. Pathian bantukin nannih zong theihnak nan ngei kho ve lai. Hi nan ei si sin amah bantuk nan si lai. Cu caan cun cu amah bantuk siter cu an duh hna lo caah a si. Cu ruang ei hlah u an ti hna si tiah rulpi nih a ti hna tikah annih nih an ei. Adam Evi nih cu thingthei cu zeitin a ti si ahcun mithlang ngai a si le a thei cu mitthi ngai a si kha a hmuh tikah mifim si cu zeitluk in dah a nuamh lai a ti i a ṭawh i a ei i cuticun an pa zong a pek ve. Adam a pek ve. Adam zong nih ei ve. Hika zawn te ka ruahmi cu kan nu nih hin thingthei ei seh la ka pe seh la ei lo um ning law si kho hnga maw ka ti. Adam hi ka zaangfak ngai. An nu nih pekmi ei lo cu kan buai lai cu si lo mei. An buai ve lai cu an chungkhar pei an lung aa khat ti lai lo cu. Adam a pek hi ei bak ve. Pasal si ve ko, ei ding si ko. Zei ruang ti si an nu nih pekmi ei lo ho pekmi dah ei lai. An ei i an pahnih bakin an tla. Zei ruang ah dah an rak ei timi kha biapi a si. Zei ruang ah an ei ti si ahcun rul bia an ngaih i an ei tinak si ko. Pathian ei hlah timi le rul i a bia ei timi karlak bak an i tenh. Cu ahcun zei ruang dah an ei ti si ahcun rul i rulpi a bia bak an ngaih ruangah a si ko ti hi a fiang. Cuti siah zei ruangah dah Pathian bia tu ngai deuh loin rul bia tu cu an ngaih deuh hnga ti hi von ruah hau ṭhan. Zei ruang dah Pathian bia tu ngai deuh loin rul bia tu cu an va ngaih hnga? Rul cu saram men a si ko cu mu. A cu saram bia le minung bia karlak i i thim awk a um ah zei ruang ah dah rul bia tu cu an hei ngaih hnga ti hi bia halnak ṭha tuk a si. A fiangmi cu rul bia an zumh deuh caah a si ko. Tahchunhnak ka van lak ta hmanh lai. Kan zumhmi hna bia kan ngaih deuh ko cu si lo mei. Kan zumh lomi hna bia kan ngai bak lo cu ti. Cutan kan zumh deuhmi hna bia paoh kan ngai. Hika a fiangmi cu Pathian bia nakin rul bia an rak ngaih deuh hi Pathian nakin rul an zumh deuh ti de kha ko ai sawhmi si cu. Cu tiang kha ko sullam hoi ngei cu. Zei ruangah ti si ahcun kan zumh deuhmi hna paoh bia kan ngai cu. Rul bia an ngaihnak cu zei a si ti si ahcun rul kha an zumh deuh tinak si cu. A fawinak kan chim si ahcun Satan kha an zumh deuh tinak si cu. Hika zawn ah hin a biapi ngaingai cangmi van langhter ka duhmi cu zei a si ti si ahcun minu le mipa nih Pathian bia an ngaih lo hi an zumh lo caah a si ti khawh a si. Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Pathian bia ngaih lo, Pathian nawl ngaih lo timi hi Pathian zumh lonak aa thawkmi rak si cu. Fiang thiam ko lo mi. An zumh lonak bang aa thawkmi rak si cu mi hi. Mu minu le mipa nih Pathian bia an ngaih lo hi an zumh lo caah a si ti khawh a si. Cucaah cun hi thingkung a thei cu nan ei lai lo a ti tik hna ah hin ka nawl an ngai maw ngai lo ti test nak a si lo. Ka nawl an ngai maw ngai lo ti test nak sawsawh a si lo. Zeidah a si ti si ahcun an ka zum maw zum lo ti test nak a si. Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. An ka zum maw zum lo ti test nak a si cu. Ka nawl an ngai maw ngai lo ti test nak a sawhsawh men a si lo. Keimah hi an ka zum maw zum lo ti test nak a si. Cucaah cun a pakhatnak ah langhter le thazaang lak ṭi ding ka duhmi cu Pathian nawl ngaih lo hi Pathian zumh lo a si. Pathian nawl ngaih lo hi Pathian zumh lo a si. Minu mipa nih Pathian nawl an rak ngaih lo hi Pathian an zumh lo a si. Bawipa nawl ngaih lo hi Bawipa zumh lo a si dakaw ti hi tuni ah ṭinpi cio tuah hna usih. Kan lungthin cungah camter tuah hna usih. Kan nun lam hmuhsaktu, kan nun cawnpiaktu siseh ti hi a pakhatnak ah thazaang lak ṭi ding Pathian bia nih a kan duhpiakmi a si. A pahnihnak ah Hebru dal 11 chungah hin hiti hin kan hmuh. Hebru dal 11 chungah hin zumhnak an rak ngeih ruangah Pathian lung a rak tongmi hna minung pali kong a ṭial. Zumhnak an rak ngeih ruangah Pathian lung a rak tongmi hna minung pali kong kan hmuh khawh i cu chung i a pakhatnak kan hmuhmi cu zei a si ti si ahcun Kain le Abel kong a si. Hika zawn ti ah kan hmuhmi cu Kain nih a pekmi raithawinak nakin a ṭha deuhmi raithawinak Abel nih Pathian a pekmi cu zumhnak in a si. Zumhnak thawngin amah cu Pathian nih midung, miding ah a cohla ti kan hmuh. Abel nih hin Bawipa sin i raithawinak a pek tikah hin Kain a upa nakin a ṭha deuhmi bak a rak pek ti kan hmuh. Tuni rami vialte hna nan sinah langhter tak ka duhmi te um. Abel nih a u a zuam te ko sih. A nau a simi Abel nih a u bak kha a zuam. A zuam i a u nih a pekmi nakin a ṭha deuhmi bak kha a pek. Tuni rami vialte hna Bawipa ca i i zuam hi cu a ṭhami a si. Bawipa ca i pum naa pek tik zongah na hawi nakin na nu na u na nau nakin midang nakin naa pek khawh dingmi kha Bawipa duhmi a si. Bawipa ca cun i zuam bak ding kha rak si mu. Cheuhra cheukhat te hna si lo mei. Cheuhra cheukhat te hna a pemi a tam bik a pe kho na si te hna hi i lawm bak. Bawipa caah cun a ṭha deuhmi pek timi hi i zuam bak ding a rak si. Abel zong a rak i zuam bak, a rak i zuam bak. Hla nan sak zongah a ṭha deuhmi sak khawh hi i zuam bak ding. Mu, mah hi a biapi taktak mi a rak si. Zei ruangah ti si ahcun Bawipa ca i peknak kong fiang tein kan hmuh bia hin Abel nih a unau kan ṭha deuhmi pei a pek cu. Cucu pei Bawipa lung a tongmi zumhnak a ngeimi tiah Hebrew hlei khat ah fiang tein kan hmuh cu. Minung hi Bawipa ca tu i zuam lo in ti a dang tu ah hin kan rak i zuam tawn cu. Kan dawr sushi dawr a ṭha deuhmi hna kong tu ah kan i zuam. Thingthei dawr a chuak deuhmi hna kong tu ah kan i zuam. Ar in a ṭha deuhmi ah a dangdang kan i zuam cio hna. Cathiam deuhnak kong zongah kan i zuam a ṭha ko e. A ṭha dih pah ko. Asinain zei ah dah kan i zuam ding a biapi ti si Bawipa ca i kan pekmi Bawipa ca i kan pum kan i pekmi hin a ṭha bik hawinak a ṭha deuh zuam hi Bawipa duhmi si ti fiang tein kan hmuh khawhmi si. Cucu zumhnak a ngei i Bawipa lung a rak tongmi hna nunnak Abel ah ṭha tein kan hmuh khawhmi si. Bawipa nih pek ding a ti a ṭha bik bak a pek. Bawipa nawl a ngaimi a sinak kha langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah Noah kong a van ṭial i Noah zong hi zeitindah a si ti si ahcun Hebrew 11 pasarihnak kan hmuhmi cu Noah kha a hmuh khawh lomi hmailei thil kongah Pathian nih ralrinnak a pek tikah cu ralrinnak bia a theihtertu cu zumhnak a si. Genesis paruk 14 22 kan hmuhmi cu lawng ser a ti i lawng cu a ser. Noah nih lawng a ser lio ah ruah a sur rih lo. Ruah a sur rih lo. Sihmanhsehlaw Noah nunnak kan zoh tikah ruah sur ta rih seh next time ah lawng ka ser te lai a ti bak lo hi. Bawipa bia a theihmi a tuah colh. Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Bawipa bia a theihmi a tuah colh. A hngak lo. Kan nih cu next time next time kan ti lengmang cu ti. Bawipa nih amah thangṭhatnak caah amah sunparnak caah hman an timh tik zongah hin next time ah a hnu ah a hnu ah ti hi zumhnak a ngeimi hna nunnak a si lo nunning a si lo. Ruah sur rih lo cu ta van hngak ta rih ko ning. Ruah sur a hngak bak lo a hngak bak lo a ṭhial bak lo hi mu a ṭhial bak lo ti hi tuni ah langhter ka duhmi cu a si. Noah a theihmi Pathian bia Bawipa lawng ser tiah Bawipa nih a timi bak a ser colh. Bawipa nawl a ngai ti fiang tein kan hmuh. A pathumnak ah Abraham kong a ṭial i Abraham cu hitin a ṭial Pathian nih Abraham cu a hneksak tikah a fapa Isak kha raithawinak a pekchanhtertu cu zumhnak a si. Pathian nih bia a kamhmi cu Abraham kha a si. Sihmanhsehlaw a fapa ngeihchun pakhat kha raithawinak i pekchanh awkah aa tim kho ko tiah kan hmuh. Nu le pa vialte hna i hal hmanh u. Kan ngeihmi vialte lakah kan sian lo bikmi hi zeidah si hnga? Nu le pa nih kan ngeihmi vialte lakah kan sian lo bikmi hna cu kan fale an si ko cu. Si lo mei? Kan fale hi cu kan siang bak hna lo. Kan fale cu miṭhalo he kom hmanh kan siang hna lo cu. Kan fale cu si kho hna selaw miṭha te si lo mei? Ka fapa hna hi miṭha te hi i kom hna seh, muidawh te hi i kom hna seh, cathiam te hi um hna seh, Pathian theimi te ka duh piakmi vialte tihin pei kan duh dih ko cu si lo maw? An hawikom hmanh khi dakaw kan hei duh piakmi a va ṭhat khawh ning khi. A ṭha lomi he an hei i komh ding le an va loh an va tlau ding kan siang bak hna lo. An va pek chinchin cu midang va pek i va loh tlau chinchin cu a sian awk khi ṭha bak lo ti kan siang bak hna lo. Hika zawn tiah langhter ka duhmi cu zei a si ti si ahcun Abraham nih Isak hi sian awk a ṭha bak lo ee. Sian awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw a pek khawhmi kan hmuh tikah hin zeidah a si ti si ahcun Bawipa caah Bawipa caah a si ahcun timi te na kaw aa hnek ve ko lai cu. A sian tuk ruang cu a si bak lai lo, ka zum bak lo. Fapa pakhat lawng ngeih i sian tuk timi cu molh lo ah si khawh lai hi a si kho lo cu. A ngah lo cu. A sian lo bu tein a rak hnek ve ko lai cu. Lo mei u. Pastor ka rak ṭuan balnak pakhat ah ka tonmi te ummi cu pakhat um e an pa. Siapa ka ti cu. Ka harh bik mi kan chimh lai. Oh, zei si ka chim tu. Cheuhra cheukhat pek hi ka harh bik. Zei ruangah na harh ka siang bak lo ti. I Bible chung zong an chim tawn ko. Na sian lo buin na pekmi cu Pathian nih a cohlang lo an ti. Ka sian lo i ka sian lo bu ka pekmi cu Pathian nih cohlang lo ti ka ruah i ka pe lo ti. Are dua Na biahalnak cu har pah ṭung. Ra tuah ṭha tein i ceih tuah si. Kan van ceih ka timi cu. Kha Abraham zong Isak kha a pek ko cu. A sian lo bu tein a pek ko. Na sian lo bu tein pe ve ko. Sian lo bu te pek zong hi Pathian nih cohlan ko ka ti. A van ti ṭhanmi cu Abraham cu Isak pek dingah a kalpi i vai ka pek taktak lai ti tikah khan raithawinak te a pek i kei zong pe ning law Bawipa nih hin a let in a ka pe ṭhan taktak hnga maw ti kha a van ka hal ṭhan. Lehnak a har ngai cangmi a si nain ka timi cu Abraham bantukin na zumh taktak ahcun an pek lai na zumh taktak lo bel cu an pe lai lo ka ti. Theithiam ko lo mei? A rak biapi ngaimi cu mah kha si. Abraham bantukin a zumh taktak a pek tak ko lai cu. Bawipa nih a pek khan hlan ve ko lai cu. Hika zawn te langhter ka duhmi zei si ti si ahcun a har ngaimi a sian lo bu ti khan dakaw a fapa kha Abraham nih Isak kha a rak pek ve ko cu. Kan nunnak han a biapi ngaimi na sian lo ngaimi thil na sian lo bu te zong ah hin zumhnak a ngeimi hna cun an sian lo bu te zong han Bawipa ca an rak pek ti hi a si. Cu bantuk zumhnak a ngeimi hna nih cun dakaw Bawipa lung cu an rak ton cu. A palinak Moses kong a ṭial. A palinak Moses kong a ṭialmi hi zeitin a ti si ahcun Moses kha a hung upat tikah Faro fanu i a fapa siter a duh lotu kha zumhnak a si. Sualnak chung i caan tawite chung i nuamhnak nakin Pathian mi hna sin sifah inn kha aa thim deuh. Siangpahrang i inn i minta bantuk i tlangval si cu a nuam tuk lai cu. Kaltak sian ding phun pawl a si lo. Mino ca hrim cu fawi lo. Laitlang siang kan rak kai lio ah tanghra kan rak kai i tanghra kan kai lio ah kan hawipa pakhat kha khuadang in mi sin ah um. Hakha mi sin te a rak um i mah mi sin a rak umnak cu siang a rak kai i mah a rak umnak hna inn kha motor an rak nei cu. Motor an nei i siang kai ah nikhat cu khoika hmanh kal ding a rak si lo i motor tawh te kha siang na a rak i ken. Cu a motor tawh te cu kan rak zoh kan rak but. Hiti hin ne se on si a rak kan ti, start si a kan ti. Pakhat nu pakhat kan rak zoh. Eh, a motor tawh piak lawng kha si lem lo. Ka umnak inn hi motor ngei in si ti kha chim a kan duh pa cu. A message pek pah duhmi te cu mah motor a rak ken mi te. Motor a ngeimi hna inn rak um hmang a rak sunglawi tuk. Langhter ka duhmi cu Faro siangpahrang pa inn i um hi Moses ca a nuam tuk lai. A nuam tuk lai. Sihmanhsehlaw zumhnak a ngeimi Pathian nawl a ngaimi Moses nih vawlei nuamhnak hi Pathian duhnak a si lo ti a theih. Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Vawlei nuamhnak hi vawlei nuamhnak hi Bawipa nih a ka duhpiakmi a si lo ti ṭha tein a theih ti hi langhter ka duhmi a si. Hi Hebrew 11 chung in kan hmuhmi minung pali hna hi an zumhnak ruangah Pathian lung a rak tongmi lawng te an si i an pali tein Pathian nawl a ngaimi an si. An pali tein Pathian nawl a ngaimi an si. Cucaah cun tu ni tu zanlei caan ah a pahnihnak ah kan i ṭinpi dingmi Pathian nih thazaang pek a kan duhmi zei si ti si ahcun Pathian a zummi hna hi Pathian nawl a ngaimi an si. Pathian a zummi hna hi Pathian nawl a ngaimi an si. Hi cu zeidang tampi kan i ṭinpi khawh lo man i ṭinpi bak hna si. Pathian a zummi hna hi Pathian lung a rak tongmi hna an zumhnak in Pathian lung a rak tongmi hna hi Pathian nawl a ngaimi an si ti hi thawngṭha bia nih thazaang pek kan duhmi a si. A pathumnak ah Pathian a zum lomi hna hi tah zeitin kan si te kun lai? Pathian a zum lomi hna hi kan donghnak zeitindah va si te kun lai ti hi vun zoh lo awk a ṭha lo. Johan thawngṭha dal thum cang 18 kan hmumi cu thin si. Fapa kha a zummi paoh cu sual biaceihnak ing lo. Sihmanhsehlaw a zum lomi cu sual phawt a si ko cang. Zeicahtiah Pathian Fapa ngaihchun kha a zum lo. Fiang tein kan hmuhmi cu a zum lomi cu sual phawt a si ko cang ti a si. Pathian a zum lomi hna hi Pathian nawl a ngai lomi hna hi ti kan donghnak cu sual phawt ding kan si ti a fiang ko. Cuti si ahcun sual phawt ti cu zeidah a sullam a si? Sual phawt ti a sullam cu na sual ti khi a si ko cu. Misual na si, na sual ti khi a va si ko cu mu. Sual phawt cu mu. Cuti na sual ti kan si ahcun zeidah kan ton te lai? Na sual tiah sual phawtmi kan si si ahcun zeidah kan hei ton te lai? Rom dal ruk cang ko le cang thum ah kan hmuhmi cu hitin si. Zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si. Pathian a zum lomi hna kan donghnak cu thihnak a si ko ti kha fiang tein hika kan hmuh khawhmi cu a si. Tuni rami vialte hna kan caah tawngṭha cu hihi a si. Isaiah nih caan saupi a rak chim chung cang. Isaiah 53 hleihnih ah kan hmuhmi cu hitin a si. A nunnak kha i awṭawm lo tein pek a si i misual mi kha an inn ding cu a innpi hna. A nunnak kha i awṭawm lo tein pek a si i misual mi kha an inn ding cu a innpi hna. Sualnak man cu thihnak a si ti hi a zum lomi hna ton dingmi ṭih a nung ngaimi theih awk a ṭha lomi ton ngam a si lomi thi cu hohmanh nih kan ngamh cio lo cu si lo mei. Cu zungzal thihnak chinchin cu ton ngam ding pawl a si lo. Sihmanhsehlaw profet Isaiah nih kan ca thawngṭha rak phuanmi cu a nunnak kha i awṭawm lo tein pek a si i misual mi kha an inn ding cu innpi hna ti. Hihi Jesuh Khrih nih kan ca i a inn ding kan ca i kan sualnak ca i inn dingmi a rak chim chungmi a si. Efesa dal hnih caang riat ah fiang tein Paul nih a van tlinter. Nannih cu ve an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuh cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. A thi dingmi kan zumh lo ruangah, Pathian nawl kan ngaih lo ruangah a thi dingmi nangmah keimah kha Jesuh nih a vel in vel a ka Pathian nih vel a kan ngaih i cu vel cun kan nih hi a kan kham i a zummi vialte kan nung lai tinak a si. Nannih cu vel an ngeih hna cu an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu nan zumhnak thawng an si. Khamhnak nan hmuh cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. A thi dingmi kha nunnak laksawng pek an si. Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A thi dingmi nangmah, a thi dingmi keimah kha Bawipa nih nunnak laksawng a ka pek. A sunglawi tuk. Peter kuat khat a ngan pahnih 24 bia a ti rihmi cu Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailam tahnak ah khan a kalpi. Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailam tahnak ah khan a kalpi. Pathian nawl ngei lo cu sual a si. Pathian nawl ngei lo cu zumh lo a si ti ka chim cang. Cu sualnak man cu thihnak a si tiah Rom ngan paruk 23 ah ṭha tein kan hmuh. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah a thi ding kha kan sualnak ruangah a thi ding kha Jesuh Khrih nih cu kan sualnak cu amah cungah a tlunter i amah tu vailam cungah thihnak a tuar. Tuni rami vialte hna misual kan ca i nunnak a kan petu Jesuh Khrih a nawl kan ngeih lo ah ho nawl dah kan ngeih lai? Si lo mei? Misual kan ca i a nunnak a kan petu Jesuh Khrih nawl kan ngeih lo ah aho nawl dah kan ngeih lai? Aho nawl dah kan ngeih lai? Misual a thi dingmi kan caah a kan thihpiaktu Jesuh Khrih a nawl kan ngeih lo ah aho nawl dah kan ngeih ti lai? Kan sualnak ruangah kan in dingmi dantatnak a kan in piaktu dantatnak kan in piaktu Jesuh Khrih a nawl kan ngeih lo ah aho nawl dah kan ngeih ti lai? Tuni a rami vialte hna a thang thazaang la ṭhi ṭhan hna usih. Nangmah nih ne in dingmi kha amah nih an in piak cu. Cu bantuk i a kan dawtu a nawl kan ngeih lo ah aho nawl dah kan ngeih ti lai? Aho nawl dah kan ngeih ti lai? Salome tuni rami vialte hna Bawipa nawl ngeih hi kan himnak dakaw a si cu a ngaingai te ti ahcun Adam le Evi kha Bawipa nawl ngai hna sehlaw Eden dum chungah an thih hlan lo pei um ko lai cu si lo mei? Si lo mei? Eden dum chungah him te pen um ko lai cu. Bawipa nawl ngaih kan timi hi a ngaingai te ti ahcun kan ca himnak dawh a si cu. Kan himnak dawh a si cu. Tuni ah sawm ṭhan kan duh hna. Bawipa nawl ngaih hi Pathian duhnak cu si. A zummi hna nih Bawipa nawl an ngei. Bawipa nawl ngaih hi kan himnak a si. A nunnak pek tiang a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih a nawl kan ngei lo ho nawl dah kan ngeih hnga? Tuni kan theihmi thawngṭha bia kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.